نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الحمد لله الذي تفضل علينا بنعمة الإسلام والإيمان، والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله. نويت التعلم لأجل الله، نويت التعلم لرضا الله، نويت التعلم بأمر الله، نويت التعلم باتباع رسول الله، نويت التعلم على ما نوى رسول الله، نويت التعلم على ما نوى السلف الصالحون. قل رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، أما بعد. بسم الله الرحمن الرحيم. فإذا دخل وقت العشاء فصل أربع ركعات قبل الفرض إحياء لما بين الأذانين. ففضل ذلك كثير. وفي الخبر أن الدعاء بين الأذان والإقامة لا يرد. فإذا دخل وقت العشاء, manabi bâktona salat Isya ampon tiba, ampon maso', فصل أربع ركعات قبل الفرض. Maka èpakon asolat sonnat empa' raka'at, إحياء لما بين الأذانين. Tojjhuwânna nèka sopajâ ngodhi'in, menghidupkan waktu antara adzan bân iqamah. Di manabi adzan Isya pon la amonyè, "Allahu Akbar, Allahu Akbar," lastarè adzan, èpakon asolat sebelum abhâjâng Isya, èpakon asolat sunnah empa' raka'at. أصلي قبلية العشاء أربع ركعات مستقبل القبلة إماما لله تعالى. Niat engko' abhâjâng sonnat sabellunna asolat Isya empa' raka'at karna Allah. Nèka manabi ngala' empa' raka'at, manabi ngala' duwâ' raka'at, أصلي قبلية العشاء ركعتين إماما لله تعالى. Engko' niat abhâjâng sonnat sabellunna solat Isya karna Allah. ففضل ذلك كثير. Keutamaanna atau pahala abhâjâng è antara adzan bân iqamah nèka bânnya'. Di antara lain, الدعاء بين الأذان والإقامة لا يرد. Adu'a è antara adzan bân iqamah nèka ta' ètolak sareng Ghustè Allah. Du'ana ta' èpabâli sareng Ghustè Allah. ثم صل الفرض وصل الراتب ركعتين. Lastarè sabhâjâng sonnat qobliyah Isya, ghulâ panjhennengngan èparènta untuk abhâjâng fardhu, untuk solat Isya. Lastarè solat Isya, èpakon asolat sunnah duwâ' raka'at. واقرأ فيهما سورة الم السجدة. Lastarè bhâjâng Isya, solat sunnah duwâ' raka'at. Neng raka'at nèka lastarè maos Fatihah, èpakon maos surah Alif Lam Mim As-Sajdah atau surah Tabarok, surat Al-Mulk. أو سورة يس, atau èpakon maos surat Yasin, والدخان, bân surat Dukhan. فذلك مأثور عن رسول الله صلى الله عليه وسلم. Bâcaan-bâcaan è dâlem raka'at ghellâ' nèka, nèka sè èlako sareng Ghustè Kanjeng Nabi. وصل بعدهما أربع ركعات. Lastarè solat sunnah duwâ' raka'at, marè abhâjâng Isya, solat sunnah duwâ' raka'at, lastarè solat sunnah duwâ' raka'at nèka èpakon bhâjâng sunnah polè empa' raka'at. ففي الخبر ما يدل على عظم فضلهن. Empa' raka'at sè èlakonè salestarèna duwâ' raka'at marèna bhâjâng Isya. Nèka kaotama'anna sanget agung, sanget rajâ. ثم صل الوتر بعدها ثلاثا بتسليمتين أو بتسليمة واحدة. Lastarè nèka, lastarè solat sunnah empa' raka'at, kaulâ panjhennengngan èpakon ngalakonè solat witir. Jumlana tello' raka'at, baik tello' raka'at nèka ngangghuy duwâ' salam atau satu salam. Manabi tello' raka'at nèka ngangghuy satu salam, ngangghuy duwâ' salam, èngghi solatta napa? Kajâ' partama, kajâ' solat subuh, seperti solat subuh. Marè nèka bhâjâng saraka'at, ghi kajâ' tarawih, ghi sawitir bâkto tarawih, sè biyasa èangghuy nèka duwâ' raka'at, terros nambâ polè saraka'at. أو بتسليمة واحدة, atau tello' raka'at èpadhâddhi sèttong. Contona kajâ' solat atau seperti solat maghrib. أصلي سنة الوتر ثلاث ركعات مستقبل القبلة إماما لله تعالى. Engko' niyat bhâjângnga witir tello' raka'at karna Allah. Nèka langsung napa? Tiga raka'at satu salam. وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم يقرأ فيها سورة سبح اسم ربك الأعلى وقل يا أيها الكافرون والإخلاص والمعوذتين. Ghustè Kanjeng Nabi neng solat witir nèka lastarè maos Fatihah, maos napa? Surah Sabbihisma Rabbikal A'la, wa Qul Ya Ayyuhal Kafirun, terus surat Al-Ikhlas, terus surah Al-Falaq, bân surat An-Nas. فإن كنت عازما على قيام الليل فأخر الوتر ليكون آخر صلاتك بالليل وترا. Manabi kaulâ panjhennengngan aghâdhuwân azem, andi' azem, andi' maksud, andi' tujuan untuk sholat malam, untuk qiyamul lail, sholat malam atau sholat tahajjud, فأخر الوتر, maka sholat witir nèka èpakon èsoro jhâ' langsung lakonè lastarè bhâjâng Isya, èpakon dhâggi'ân jam 3 atau jam 2, jam 1 malem ngalakonè sholat witir. Sopajâ napa ca'èpon? Sopajâ terakhir, akhèrra sholat sè èlakonè è bâkto malem nèka sopajâ dhâddhi sholat witir. ثم اشتغل بعد ذلك بمذاكرة علم أو مطالعة كتاب. Kaulâ panjhennengngan lastarè sabhâjâng Isya, nèka aturan zaman bilân, èngghi aslina èngghi sampè' mangkèn. Cuman mangkèn nèka manabi ro' pong-kampong ghi' la ta' ngangghuy aturan kajâ nèka, ro' sadhisa ta' ngangghuy aturan kajâ nèka. Apalagi orèng napa la sibuk alako, sibuk abisnis, sibuk bân pottrana, sibuk bân tokona, sibuk bân ekonomina, èngghi la napa sulit. Zaman bilân, zamanna Ghustè Kanjeng Nabi, manabi sobung lakona, sobung lako sè manfaat lastarè Isya nèka, napa bisa manabi ta' asarèn hokomma makro. Dhâddhi, bilân nèka lastarè Isya dianjurna nèka asarèn. Soalla manabi ta' asarèn terros ta' adâ' kagiatan sè manfaat menurut syariat, nèka hokomma makro. Ta' tèdung marè Isya, ta' tèdungnga tadâ' kalakowan sè manfaat menurut syariat, nèka hokomma makro. Enjâ' enten ta' haram, cuman makruh. Marè bhâjâng Isya èpakon sholat sunnah. Lastarè sholat sunnah nèka èpakon mutola'ah, belajar kètab. Pakon belajar napa ilmu agama. Èpakon napa, ajhâr rukun-rukunna solat, sarat-saratta solat, rukun-rukunna wudu, sarat-saratta wudu, rukunna powasa, sarat-saratna powasa, sarat-saratna hajji, rukunna hajji, napa, hukum-hukumma haid. Nèka sè èpakon ajhâr, pakon ajhâr lastarè bhâjâng sonnat marè Isya nèka, "Wala tasytaghil bil lahwi wal la'ib." Jhâ' sampè' ghulâ panjhennengngan sibuk marè abhâjâng sonnat lastarè solat Isya, jhâ' sampè' sibuk kalabân kalakowan-kalakowan sè ta' manfaat mongghu aghâma Islam. Fayakunu dzalika khatimata a'malika qabla naumik. Solat witir sè èlakonè terakhir bâkto malem nèka penghabisan atau penutupanna amalla ghulâ panjhennengngan è bâkto saarè samalem. Dhâddhi, molaè subuh sampè' dhâggi'ân asarèn nèka ètotop kalabân amal soleh, kalabân ibadah, ghi' ka'dinto abentuk solat. Mènta Kanjeng Nabi, "Innamal a'mal bi khawatimiha. Innamal a'mal bil khawatim." Saongghuna amal, amal-amal sè napa, sè andi' nilai tèngghi. Amal-amal kualitas sè tèngghi, amal-amal sè samporna, nèka tergantung napa? Tergantung penutupanna. Molaè pagi, ghulâ panjhennengngan maos Al-Qur'an, maos sholawat, maos tahmid, tasbih, tamjid, nèka terros dhâggi'ân, nèka napa ètotop kalabân napa? Kalabân amal soleh. Samè padâ bân napa? Bân orèng bânnya' adu'a napa ghi' adu'a, "Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah." Sopajâ napa? Akhir hayat nèka ètotop kalabân amal bhâghus. Akhir hayat, akhir omorra sopajâ ètotop kalabân kalimat tauhid la ilaha illallah. Nèka bânnya' napa Kanjeng Nabi èngghi nganjurraghi Ghustè Kanjeng Nabi untuk adu'a, "Allahumma inna nas'aluka husnal khatimah," atau, "Allahumma inni as'aluka husnal khatimah." Ya Allah, engko' nyo'on dâ' Panjhennengngan, engko' mènta dâ' Panjhennengngan sopajâ akhèrra tang odi', akhèrra tang omor nèka ètotop kalabân kalimat thayyibah, kalimat la ilaha illallah, atau ètotop kalabân amal soleh. Tapè nèka mongghu napa indana. Dhâddhi bâdâ kata-kata, bâdâ kalimat su'ul khotimah, bâdâ kalimat husnul khotimah, nèka indana mongghu ghulâ bân panjhennengngan. Wa binnisbah ila ittila'ina fi ba'dil ashkhas wa fi ba'dil ahwal. Nèka mongghu umumma orèng èngghi bâdâ kalimat husnul khotimah, bâdâ kalimat su'ul khotimah, nèka mongghu bânnya'an orèng, umumma orèng. Karna sè biyasa orèng nèka nèngalè bhârâng sè katon, nèngalè bhârâng sè tampa', sè jelas ka mata, sè bisa ètèngalè. Oh, arèya matè teppa' abhâjâng bhâghus. Karna apa? Kasat mata bisa ètèngalè. Oh, arèya matè teppa' maos, teppa' maca Al-Qur'an bhâghus. Karna apa? Teppa' bisa èabâs. Amal soleh atau bâkto wafat, teppa' ngalakonè amal soleh nèka jelas katon dâ' ma'rifat, jelas tampa' ka mata nèka. Wa amma binnisbah ila ilmihi ta'ala wa iradatihi fal a'mal bis-sawabiq. Tapè manabi èsandherraghi dâ' Ghustè Allah, husnul khotimah, su'ul khotimah nèka sobung. Tadâ' kalimat su'ul khotimah, tadâ' kalimat husnul khotimah. Soalla takdir ghulâ panjhennengngan nèka molaè bilân ampon la ètantowaghi sareng Ghustè Allah. Sè bâdâ nèka su'us sabiqah, la tao husnus sabiqah. Dhâddhi manabi èsandherraghi dâ' Ghustè Allah, husnul khotimah nèka èngghi bilân bânnè mangkèn. Bânnè akhir hayat, bânnè. Dhâddhi manabi èsandherraghi dâ' Ghustè Allah, sobung husnul khotimah atau su'ul khotimah. Karena takdir ghulâ panjhennengngan nèka molaè bilân la ècatet, kakè matèya jhubâ' atau matèya bhâghus, kakè nasib bhâghus akhir hayatta atau nasib jhubâ' akhir hayatta. Nèka molaè bilân la ècatet sareng Ghustè Allah. Dhâddhi sè bâdâ nèka husnus sabiqah atau su'us sabiqah nèka manabi èsandherraghi dâ' Ghustè Allah. Tapè manabi èsandherraghi kalimat nèka èsandherraghi dâ' umumma manossa, sè kasat mata bisa ètengalè èngghi manossa nèka ngokomè sè bisa ètengalè bi' mata. Dhâddhi mon ta' bisa ètengalè bi' mata, ghir ta' osa cem-macem aberri' hukum. Rèpot zaman akhir nèka. Rèpot, maksudnya rèpot itu kadang walaupun ollèn napa, imajinasi, ollèn ngalamun kadang èghâbây hukum, ollèn kèr-pèkkèran kadang èghâbây hukum. Èghâbây napa? Èghâbây acara. Insyaallah napa, ghu'-lagghu' nèka èbahas. Mangkèn abâli ka sè èadâ'. Ca'èpon Ghustè Kanjeng Nabi, Ghustè Kanjeng Nabi nèka manabi salat sunnah, marè abhâjâng Isya, nèka di antara laèn sorat sè èbâca èngghi ka'dinto surah Al-Mulk atau sorat napa, Tabarok. Nèka fadilana, kautamaanna sorat Al-Mulk nèka sangat bânnya'. Wa tusamma aidan Al-Waqiyah. Nama laèn dâri sorat Al-Mulk nèka sorat Al-Waqiyah. Nama laèn dâri sorat Al-Mulk nèka Al-Munjiyah. Nama laèn dâri sorat Al-Mulk nèka Al-Mani'ah. Dhâddhi bânnya' nyamana Tabarok nèka bânnya'. Sorat Al-Mulk èngghi, sorat Al-Waqiyah èngghi, sorat Al-Munjiyah èngghi, sorat Al-Mani'ah èngghi. Anapa mè' ènyamaè sorat Waqiyah? Karena nèka Waqiyah nèka ajâgâ, sorat penjaga. Anapa mè' ènyamaè sorat Munjiyah? Surah Al-Mulk nèka mè' ènyamaè sorat Al-Munjiyah. Karena sorat Tabarok, sorat Al-Mulk nèka sorat sè bisa nyalamettaghi dâ' orèng sè hafal, sè bisa hafal sorat Al-Mulk nèka. Wal Mani'ah. Sorat Mani'ah. Anapa mè' anyama Al-Mani'ah? Karena sorat Tabarok nèka bisa nangkès bahaya. Bâdâ sè anyama polè Al-Mujadalah. Sorat Tabarok nèka sorat Al-Mujadalah. Maca sorat apa, kakè? Sorat Mujadalah. Anapa mè' anyama Mujadalah? Karena adebat. Sorat Tabarok nèka pagghun adebat bân malaèkat Mungkar Nakir è dâlem kobhurân. Untuk orèng sè hafal sorat Tabarok atau Al-Mulk, banggalah kalian, karena kalian punya napa? Bodyguard, ghi ka'dinto sorat Tabarok. Bisa napa? Ghâbây ngadhebbhi malaèkat Mungkar bân Nakir. Malaèkat Mungkar nèka èngghi kerrèng. Èngghi mandhâr ta' kerrèng barokana sorat Tabarok. Kaulâ panjhennengngan manabi ampon la pèlèman dâ' ngarsana Ghustè Allah, barokana sorat Tabarok nèka, moghâ-moghâ napa malaèkat Mungkar nèka ta' kerrèng, robân ta' nako'è. Nèka bilân Sayyidina Ali nèka pernah ngetes Sayyidina Umar. Sayyidina Umar nèka kan terkenal singa padang pasir. Napa bisa gagah berani? Preman kotha kafir, Sayyidina Umar nèka preman neng pasar Ukad. Siapapun sè asaos, sè agellut, sè atokar, sè acarok bân Sayyidina Umar nèka mestè moso nèka kala. Nèka Umar nèka, Sayyidina Umar nèka bâkto kafir sobung moso. Sanèka jhughân bâkto napa pon la maso' Islam. Ini sangat bângal. Bângal sara Sayyidina Umar nèka. Akhir Sayyidina Umar nèka wafat. Sayyidina Ali nèka adhâbu dâ' nèka, "Ya Allah, engko' mènta'a ilmu kasaf." Ilmu kasaf. Ilmu kasaf nèka bisa nèngalè bhârâng ghaib. Bisa nèngalè bhârâng ghaib nèka ilmu kasaf. Terro abuktèyaghina kabângalla Sayyidina Umar nèka. Apa coma bângal è dhunnya? Apa bângalla nèka sampè' èghibâ ka akhèrat? Nèka terro èbuktèyaghina dâ' nèka. Akhèrra Sayyidina Ali nèka èparèngè ilmu ongghu sareng Ghustè Allah, èparèngè ilmu kasaf. Akhèrra bisa nèngalè Sayyidina Umar nèka è dhâlem alam barzakh, è alam kobhur. Terros Sayyidina Umar ètemmonè bi' malaèkat, èdâtengngè malaèkat Mungkar Nakir nèka. Akhèrra bi' Sayyidina Umar nèka, "Hè, Nakir bân Mungkar," ca'èpon Sayyidina Umar. "Kakè mon ètarka kekasina Ghustè Allah, engko' rèya kekasina Ghustè Allah, engko' rèya kancana atau sahabadhâ kekasina Ghustè Allah. Kakè mon namoya dâ' sèngko', kakè mon dâteng dâ' sèngko'," ca'èpon Sayyidina Umar, "pasopan rapa," ca'èpon Sayyidina Umar. "Jhâ' robân ko' rangèng ka jhâ' dhiyâ." Dhâddhi Sayyidina Umar nèka bângalla nèka sampè' èghibâ ka akhèrat. Tapè jhâ' noro' pato nèka coma carèta, ghi. Jhâ' ngal-bângal ka malaèkat Mungkar bân Nakir nèka coma carèta tok. Soalè Madhurâ nèka kejadian nyata. Nèka tatangghâ bân kaulâ bâdâ bhâjingan, kita ta' pernah, napa, menurut pandangan tatangghâ, nèka pon la ta' èkatella'è, ta' ètèngalè amal bhâghussa. Napa para' wafat, para' matèya, nèka nangtang malaèkat. Apessen, awasiat, messen ka napa? Messen ka kalowargana, "Engko' mon matè, sangoè arè acarok bân malaèkat Mungkar bân Nakir." Enca'na orèng nèka. Matè malem dhâggi'ân nèka, sebelum subuh, bâdâ tatangghâna ustad nèka amèmpè. Andi' orèng mayyit nèka andi' tatangghâ ustad, ustad nèka amèmpè bahwa orèng nèka èsèksa bi' Ghustè Allah sampè' kobhurrâ nèka èli-bâli. Ustad nèka akhèr ta' parcajâ. Ta' parcajâ ka essèna mèmpè nèka. Terros karna janggal panasaran, akhèr ustad nèka pagina entar ka kobhurrân nyongngo' apa ongghuwân kadhâddhiyân jiyâ, essèna mèmpè jiyâ ongghuwân apa enjâ'. Sedheng èentarè, sedheng èentarè kobhurrân nèka pon la abâli. Abâli mon ta' teppa', ta' teppa' ka tempat sè asal. Nèka gara-gara nangtang malaèkat Mungkar Nakir. Dhâddhi, mon ta' bângal ongghuwân, ta' nètès ongghuwân ka jhâ' Sayyidina Umar, nèka jhâ' nangtang malaèkat. Sayyidina Umar nèka memang bângal dâri dhunnya, ta' bângal nèka sampè' èghibâ ka akhèrat. Wa tusamma aidan li'annaha tajadzalat an shahibiha fil qabri. Sorat Tabarok nèka ghu'-lagghu' adebat è dhâlem kobhurân. Bân napa? Bân malaèkat Mungkar bân Nakir. Wa warada fi fadliha ahaditsun katsirah. Nèka debatta sorat Tabarok, sorat Al-Mulk, neng dhâlem kobhurân. Bâdâ sèttong orèng wafat. Sèttong orèng nèka wafat, èentarè bi' malaèkat maot. Èentarè bi' malaèkat Mungkar Nakir. Fatharat as-surah fi wajhi. Faqala laha. Sorat Tabarok nèka langsung malang bâdâ è adâ'na ngowana, è adâ'na mayyit nèka sè bâdâ è kobhurân. Faqala laha. Malaèkat Mungkar bân Nakir nèka ngoca', "Innaki min kitabillah." Kakè jiyâ dâri kètabbhâ Ghustè Allah. Kakè jiyâ kètabbhâ Ghustè Allah, ca'èpon malaèkat. "Wa ana akrahu masa'ataki." Engko' ta' senneng mon engko' jiyâ jhubâ', mon kakè jhubâ' bân sèngko'. Artèna engko' ta' senneng atokar bân kakè. Engko' rèya andi' karep, can malaèkat, moppowa mayyit rèya. "Wa inni la amliku lak wa la lah wa la nafsi darran wa la naf'an." Engko' sareng bi' Ghustè Allah ta' èberri' kakobâsaan untuk kakè, wa la lahu, ta' èberri' kakobâsaan untuk mayyit, wa la nafsi, engko' ta' èberri' kakobâsaan untuk napa? Untuk abâ' dhibi', darran, engko' ta' bisa aberri' bahaya, wa la naf'an, engko' ta' bisa aberri' manfaat, ca'èpon malaèkat sè menthongnga mayyit nèka. "Fa in aradti hadza bihi," mon kakè terro nyalamettaghi jenazah rèya, mayyit rèya, ca'èpon malaèkat nèka, "fantaliqi ila rabbi." Kakè asowan dâ' Ghustè Allah, acabis dâ' Ghustè Allah, ca'èpon malaèkat nèka ka sorat Tabarok nèka. "Fasfa'i lahu." Maka kakè minta syafaat, mayyit nèka minta'aghi syafaat. "Fatantaliqu ila rabbi." Maka napa? Sorat Tabarok nèka berangkat menuju Ghustè Allah. Fataqulu, sorat Tabarok nèka ngoca', "Ya Rabbi, inna fulanan amida ilayya min baini kitabik, fata'lamuni wa talani." Ya Allah, saongghuna jenazah rèya, ya Allah, saongghuna mayyit rèya, ya Allah, amida ilayya min baini kitabik, selalu berpegang teguh dâ' sèngko', ya Allah, ca'èpon sorat Tabarok nèka. Fata'lamuni, maka orèng jenazah nèka, ya Allah, ajhâr engko', wa talani, bânnè coma engko' èpelajarè, tapè engko' èbâca, ca'èpon sorat Tabarok nèka. "Afatahriquhu anta binnar?" Apa bi' panjhennengngan mayyit nèka èobbhârâ, ya Allah? "Wa tu'adzibuhu?" Apa mayyit nèka èsèksa bi' panjhennengngan, ya Allah? "Wa ana fi jaufihi?" Sementara engko' bâdâ è dhâddhâna mayyit nèka, ya Allah. "Wa in kunta fa'ilan, fa in kunta fa'ilan dzalika bihi, famhuni min kitabik." Mon panjhennengngan nyèksa'a mayyit nèka, ya Allah, mon panjhennengngan ngobbhârâ mayyit nèka, ya Allah, sementara ghulâ bâdâ è dhâlem, famhuni min kitabik. Corèt engko' dâri kètab panjhennengngan, corèt engko' dâri Al-Qur'an, hapus engko' dâri Al-Qur'an, ya Allah. Ghustè Allah nèka adhâbu, "Fayaqulu, ala araka ghadabti?" Kakè ngamok, ya, sorat Tabarok, ca'èpon Ghustè Allah. Kakè mara, ya, sorat Tabarok. Kakè ghighir, ya, sorat Tabarok, ca'èpon Ghustè Allah. "Fataqulu, wa haqqun li an aghdaba." Semestèna, ya Allah, engko' rè semestèna, engko' rè semestèna mara, ca'èpon sorat Tabarok nèka. Karena apa? Engko' bâdâ è dhâlem, tiba-tiba bâdâ malaèkat nokola jenazah nèka, sementara engko' bâdâ è dhâlem mayyit nèka, ya Allah. Berarti mon nokol mayyit nèka teppa' ka engko' dhâggi'ân. Fayaqulu, "Idhabi." Ghustè Allah adhâbu, "Idhabi." Ya wis, kakè la toron la, ca'èpon Ghustè Allah. Berangkatlah kakè menuju kuburan, ca'èpon Ghustè Allah. "Faqad wahabtuhu bi syai'in. Faqad wahabtuhu laka wa syafa'tuka fihi." Maka sorat Tabarok nèka èparèngè napa? Èparèngè kasempadhân sareng Ghustè Allah, èparèngè bâkto sareng Ghustè Allah untuk nyafa'atin jenazah sè hafal sorat Tabarok nèka. Berarti malaèkat nèka nokola, terros napa? Sorat Tabarok nèka dâteng, "He, malaèkat, jhâ' tokol ghâllu, engko' bâdâ è dhâlem." "Enjâ', engko' tadâ' urusanna bân kakè," ca'èpon malaèkat. "Engko' tang urusan bân dhusana mayyit jiyâ. Tang tugas bi' Ghustè Allah èsoro nokol mayyit sè, napa, sè bânnya' dhusana jiyâ. Ajiyâ tang tugas, tang urusan bânnè bân kakè, ca'èpon, ca'èpon malaèkat. Tapè ca'èpon Sunan Tabarok, memang urusanna kakè bân jenazah dhiyâ bân mayyit dhiyâ, tapè kakè kodhu tao. Engko' rè bâdâ è dhâlem mayyit rèya, mon kakè nokol mayyit, teppa' ka engko', ca'èpon. Ca'èpon Sunan Tabarok, sementara engko' rèya dhâbuna Ghustè Allah, firmanna Ghustè Allah sè wajib èmolja'aghi, wajib èhormat. Kakè mon nokol dhiyâ berarti kakè ta' ngormat ka engko', ta' ngormat dhâbuna Ghustè Allah. Akhèr acekcok, acekcok, adu mulut, napa bisa nyaman, bingung-bingung, tadâ' sè napa, tadâ' sè ngadilin, akhèrra asowan, acabis, napa, Sunan Tabarok nè entar ka Ghustè Allah. Napa akhèrra, napa keputusan terakhir hakim sè ngakimin, sè dhâddhi hakim ghi Ghustè Allah, akhèrra dhâri debat nèka, dhâri debat antara jenazah nèka ètokol bân ta' ètokol, akhèrra sè mennang napa? Sunan Tabarok. Dhâddhi, sè nèser malaèkat nèka sè dâteng karè napa robâna koè nyerremin, ujug-ujug tiba-tiba kala debat bân Sunan Tabarok. Akhèrra malaèkaddhâ pèlèman, soro pèlèman bi' Sunan Tabarok nèka. Dhâbuèpon Ghustè Kanjeng Nabi sè laèn, marè mèreng nèka. Ghustè Kanjeng Nabi lastarè acarèta nèka. Sahabat adhâbu, sahabat nèka sadhâjâ ngapallaghi Surat Tabarok. Surat Tabarok nèka èapallaghi. Lam yabqa, falamma haddatsa Rasulullah bihadzal hadits, lam yabqa shaghirun wala kabirun wala hurrun wala abdun illa tu'allimuha wa sammaha Rasulullah Al-Munjiyah. Setelah Rasulullah menceritakan kehebatan Surat Tabarok, setelah Rasulullah menceritakan debatnya Surat Tabarok dengan malaikat, maka sahabat nèka, baik yang kecil, anak-anak kecil, terus orang-orang dewasa, orang sè merdeka, budak sahaya, semua kabbhi nèka belajar Surat Tabarok. Ngafallaghi Surat Tabarok, rajâ kènè', towa ngodâ, lakè' binè' nèka padâ ngafallaghi Surat Tabarok, ajhâr Surat Tabarok. Bi' Rasulullah, bi' Ghustè Kanjeng Nabi, ènyamaè napa? Surat, napa? Surat Munjiyah. An Ibni Abbas qala, daraba ba'du ashabin Nabi sallallahu alaihi wasallam khaba'ahu ala qabrin, wa huwa la yahsab innahu qabrun, fa idza fihi insanun yaqra'u suratal Mulk hatta khatamaha. Ècarèta'aghi dhâri sahabat Ibnu Abbas. Qala, daraba ba'du ashabin Nabi. Sabâgiyân sahabat Ghustè Kanjeng Nabi nèka masang tenda. Masang tenda neng sèttong tempat. Wa huwa la yahsabu innahu qabrun. Ta' èkasangka, ta' sengaja ta' ètemmo, tenda nèka ternyata sè èsabâ' nèka teppa' bâdâ neng kobhurân. Sabellunna nèka ta' tao jhâ' bahwa è tempat nèka bâdâ kobhurân. Tapè samarèna tenda nèka èpasang, ternyata bâdâ kobhurân neng seddhi'na. Fa idzan fihi insanun yaqra'u suratal Mulk hatta khatamaha. Tiba-tiba, tiba-tiba bâdâ sowara, sowara ngajhi dhâri kobhurân nèka. Ngajhi sorat Tabarok sampè' khatam. Fa atan Nabi sallallahu alaihi wasallam, fa atan Nabi sallallahu alaihi wasallam fa akhbarahu. Kadhâddhiyân nèka èlaporraghi dâ' Ghustè Kanjeng Nabi. Faqala Rasulullah, Ghustè Kanjeng Nabi adhâbu, "Hiya al-munjiyah tunjihi min adzabil qabri." Iyâ jiyâ sè bâdâ sè menghibur jenazah mayyit sè bâdâ è dâlem kobhurân jiyâ, sorat Tabarok bisa nyalamettaghi dhâri sèksa kobhur. Nah, kaulâ panjhennengngan semangat untuk napa? Untuk maos sorat Tabarok. Nèka neng sabâgiyân hadis bânnè coma bânnè untuk orèng sè hafal, tapè orèng sè maca sorat Tabarok bisa jhughân ollè napa? Bisa akanca bân sorat Tabarok nèka ghu' bân neng alam kobhur, bânnè khusus fadilah, nèka bânnè khusus untuk orèng sè hafal tok, tapè untuk sè napa? Orèng sè aktif istiqomah maos sorat Tabarok jhughân ollè napa? Ollè pahalana sorat Tabarok, ollè backingan dâri sorat Tabarok. Ghu'-lagghu' sorat Tabarok nèka ghi' napa ghi' sè nyaman nyarè. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Suratun minal Qur'an khasamat an sahibiha hatta adkhalathul jannah." Bâdâ sèttong sorat dâri Al-Qur'an nèka khasamat, pembela, an sahibiha, dâri orèng sè hafal atau sè maca sorat Tabarok nèka. Hatta adkhalathul jannah, sehingga orèng sè napa, sè ampon andi' hak untuk maso' ka naraka, nèka bi' sorat Tabarok nèka èbela, èkatoè, èpanggil sampè' maso' ka sowarghâ. Ya Allah, Fulan bin Fulan, nèko ghu' neng mahsyar, bâdâ orèng pon la andi' hak untuk èpamaso' ka naraka sareng Ghustè Allah. Tapè bâkto odi'na orèng nèka aktif, bâkto odi'na orèng nèka istiqomah maos sorat Tabarok, maka sorat Tabarok nèko ghu' neng mahsyar nèka dâteng. Ya Allah, aberri' laporan dâ' Ghustè Allah, "Ya Allah, Fulan bin Fulan, jhâ' pamaso' naraka, ya Allah. Nèka bilân bâkto odi' neng dhunnya, abhâreng engko' agandheng sèngko', serrèng engko' rè èbâca, ya Allah. Serrèng engko' nèka èkapolong, ya Allah. Serrèng engko' nèka èabâs, ya Allah." Nèka ca'èpon sorat Tabarok. Mon sampè' sorat Tabarok, mon sampè' orèng nèka èobbhâr ka naraka, maka sè èkello' nèka bânnè coma orèngnga, sorat Tabarok nèka noro' taobbhâr kèya. Mèna sorat Tabarok nèka tè-patèyan untuk abhilâ orèng sè hafal sorat Tabarok nèka. Nah, ghulâ panjhennengngan partanya'anna, manabi ghulâ panjhennengngan pon la mèreng kaistimewaanna sorat Tabarok, ghulâ panjhennengngan pon la mèreng ngèdhing kautamaanna, kalebbi'anna sorat Tabarok, terros partanya'anna, anapa ghulâ panjhennengngan nèka mè' ta' samangat untuk maos Al-Qur'an? Apa sè nyebâbbhâghi ghulâ panjhennengngan ta' bisa maos sorat Tabarok? Napa sè nyebâbbhâghi bibir ghulâ panjhennengngan kaku, ta' bisa bergerak, ta' bisa maca dâ' sorat Tabarok? Padahal sorat Tabarok nèka ghu'-lagghu' sè bhâkal nyalamettaghi ghulâ panjhennengngan. Padahal è bâkto ghulâ panjhennengngan kapèpèt bâdâ è dhâlem kobhurân, sorat Tabarok nèka sè dhâddhi sè abhilâ ghulâ panjhennengngan. Bâkto ghulâ panjhennengngan ètarap bi' malaèkat Mungkar Nakir, èadilin bi' malaèkat Mungkar Nakir, sè abhilâ ghulâ panjhennengngan, sè nyalamettaghi ghulâ panjhennengngan, bânnè ebhuna ghulâ panjhennengngan, bânnè bapa'na ghulâ panjhennengngan, bânnè tarètanna ghulâ panjhennengngan, tapè sè abhilâ, sè nyalamettaghi nèka tadâ' laèn sorat Tabarok. Napa sè nyebâbbhâghi ghulâ panjhennengngan ta' samangat untuk hafal surah Tabarok? Napa sè nyebâbbhâghi ghulâ panjhennengngan tidak ingin membaca surat Tabarok? Padahal molaè dâri kobhurân sampè' ka mahsyar, sampè' ka naraka, tè-patèyan sorat Tabarok nèka abhilâ ghulâ panjhennengngan dâ' orèng sè maca sorat Tabarok. Dâri ka'dinto ghulâ panjhennengngan semangat, ayo semangat untuk maos sorat Tabarok. Ghustè Kanjeng Nabi sè ampon èjamin untuk maso' sowarghâ nèka ta' kèra asarèn, ta' bisa asarèn, ta' bisa tèdung, kecuali setelah membaca surah Tabarok. Bânnya' ulama-ulama ta' tèdung kecuali marè maos, marè maca sorat Tabarok. Bilân dâri ka'dinto ta' sampè' 5 mennit maca sorat Tabarok nèka. Karna pas sakonè', tapè manfaatta cè' rajâna. Nèka sèpon Kanjeng Nabi tiap malem, tiap malem nèka sabellum asarèn, mon bisa ghi sabellum asarèn, nèka atorra maos sorat Tabarok nèka sabellumma tèdung. Jadi, sabellumma tèdung maos sorat Tabarok. Kenapa ta' sampè' 5 mennit? Manabi sabellunna matèdung nèka pon la ta' bisa maca sorat Tabarok, pokok saarè samalem nèka pon maca. Abhâjâna apa saos sabâb kenapa? Pokok saarè samalem nèka jhâ' sampè' ta' maca sorat Tabarok. Pamaca pagi, subuh, pokok sasempadda, sabisana, saèngan. Èkamoghâ-moghâ sareng Ghustè Allah, èbhânto sareng Ghustè Allah, èberri' partolongan sareng Ghustè Allah, saèngghâ kaulâ panjhennengngan èparèngè samangat, èparèngè senneng untuk maos sorat Tabarok. Karna nèka sè bhâkal abhilâ kaulâ panjhennengngan, sè bhâkal dhâddhiyâ bodyguard kaulâ panjhennengngan molaè dhâri kobhurân sampè' mahsyar. Nèka sè bhâkal nyalamettaghi kaulâ panjhennengngan, nèka sè bhâkal dhâddhiyâ napa, abhilâ kaulâ panjhennengngan, dhâddhiyâ adhukung dâ' kaulâ panjhennengngan, bâkto kaulâ panjhennengngan ètarap, ètanyaè sareng malaèkat Mungkar bân Nakir. Moghâ-moghâ kaulâ panjhennengngan mangkèn sè acarèta napa kaistimewaanna, kautamaanna, kaagunganna sorat Tabarok, nèka pahalana nèka èpadâpa' dâ' napa, dâ' kaluwarga kaulâ panjhennengngan sè ampon kalèman dâ' alam barzakh. Barokana pangajiân mangkèn, pahalana pangajiân mangkèn, moghâ-moghâ sareng Ghustè Allah èpadâpa' dâ' rèng seppona kaulâ panjhennengngan, dâ' emba kaulâ panjhennengngan sè ampon kalèman dâ' alam barzakh. آمين، آمين يا رب العالمين. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم ربنا انفعنا بما علمتنا. رب علمنا الذي ينفعنا. رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابتنا في ديننا. ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. رب اجعلنا مقيم الصلاة ومن ذريتنا. رب هب لي من الصالحين والصالحات بجاه سيد السادات. اللهم يا الله، اجعلنا من أهل سورة الملك، اجعلنا من أهل سورة تبارك، ويا الله، واجعلنا ممن يحب قراءة سورة تبارك، واجعلنا يا الله ممن يحب قراءة سورة الملك، بجاه حبيبك يا الله، واجعلنا يا الله، واجعلنا يا الله أهل سورة تبارك، واجعلنا يا الله من أهل سورة الملك، يا الله، أو المنجية، أو الواقية، يا الله، أو المجادلة، بجاه حبيبك يا الله. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.